ya mateyamo kurwa ase kenyoro kia bogeka mariba kegotoke ward ya bogeka ensemo ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nikobona yaboria abantu abo bare nomoyo bogwanja okuya kobasira urenjire mu gochoko bakonya barabukoyoirania omobere bumwanchu abo oyo gotebekana onyate ko bakagosiria obogima bwaye imeyense ya Iraq chinga kia chete kwerigeria Nyagosira Felistas Kemunto Kaunda uyore bwe miaka 32 niga gotebekana kurwa chingaki hanyara tuko bakagwikira na sense yo na kwene kyo bakoreri bwa yasa atigariti tukeri morioka aira na sense ya Kenya abakanyara ko bakagosira obogima bwa yasa chinchira chubo tutukano asebone ya mateyo yasokire na gotabanga nige ganete chibesa shilingi milioni ya mono kutaisano eriko yika omobiro kuyikia omobiro yo imeiga yense buna gotumanyo muri kito petuel machine Nigentu kiaringi kyomogoko maiga yo musubati Felistas Kemunto Kaunda we miaka 32 kurwa ase kenyoro kia bogeka mariba ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii oyorweta singa yabe miaka 3 yetere na kugenda kwerigeria na boga kurigeria ya mate ya imense Iraq bono gionchukire koba mayenda manene no kule kamuranje abantu bamitutingo nyara komoreta kurengana nangina niga kwerra mna nigo mwanoye erige sekonde miaka 2 yoka kurinda kabaterirwa ko yemento mwako yomo kubwatikana no guchikwa kurwa singa ya murigeti nonya konyokorire konda yae aki gongo sabanga kamuranje abantu bamito mwana nararo no ku Felistas Kemunto Kaunda oyo cheta sense ya ilani kurigeria abana bae mwana oyo garwete gaiga akagenda agakora emyaka 2 kera kora emyaka 2 posi yae kamutebi amento mwako yomo kera muameriri akarwatiga amento mwako yomo akamento mwako yomo oyakorete bone emyaka 3 akorete tareine kangana ria chetegaiga maiga yokurwara segekegeke otigaretie ritukeri morioka erira ni imense ya Kenya nigo musubat Felistas amnyokiwa goikanya gitari ere konyorobo bwenya na ku Rwanda bogima bwae kurinde akabekwa ICU asingina manyuwa weterenchire yesimi igoro yo kwa Felistas na gutigara na mabori amanga tabwatia machibu mwana yo berire gabo amatuka yatatu kerabera amatuka 3 talembiri gekatoka kwana nere elindale 30 yani ketalembiri toka kwana nere kero toka kwana nere nkanyoro mwana urumemerwe ichiro muntu ariko nyara gukwana ngo mataimo komere nyagitali ata mama nikikuja ndaendosi ewe kasasta ya botuko akairu nyagitali na ngina nero chite komuira mutosi atamwireti akanya gitali akabekirwa oxygen akabekwa ICU kuruga buntu anagukwana no mwana one goikira ego oberi kutalembiri bakaboniga umwana ngatebu tale 13 umwana okule bakonya kongaina ngatale 15 goikanko bwa nara ichenga mwana no kule kamuranje abantu bamitutingo nyara komoreta nonyana bo ya mateyo nigo yasabirwe shilingi milioni emo nenusu eriko yeranya mubere bwo mwancho bogo chaiga Kenya korende tibaranyora machibwande nabo bakongororero nemo yariko yo mintaka siritense eri ya Iraq yoga kitwara gusaba chibesa yeto gusaba 1.5 million nechi nyingi ekenere karata mete ko changa na to 60,000 ya mateyo nigo yatigiro na mabori amanga tabwatia machibu asibasabira barayibonsi n'abantu bomoyebo wancha eriko basira ko yorento mubero yo asobwango eriko yenya ko bwatikana nekemira kyomogusi asechingoma chabaikere na batayo yete nigora sambwa sense yo asiro na kingo kora neto mwana one kamuranje mbwate sichibesa gusaba milioni ya mone nusu umwana ona maye goikaga tinko nyaranje bweka agoteba gusamo sande gusamo tindeke yake kamuranje nkonyo tinko nyara serikali umwempio no temire bono ntoranyora machibu naenda tegotema Anthony Kibagandi nachote akaira lirube ake serikali nkonya abantu bamtubarusi umwana one gali Team Saudi, Team Lebanon, Team Iraq, chinse chinde cha Gulf. Tubwatira namase kyombekeria itu tubwate. Mumanyite to kwenda Saudi okabaya abana baitu. Tubwatira na mama Felistas igero ngobero yo nyari kuira na Kenya. Nte na represent kurase Team Gulf ensi ya Saudi. Baisike bari konye bari Saudi abandi bahiranire Kenya. Toso amo toso eno TikTok live torosie group igero tokonya abana bai tokonya na mamu abo mobero irone Kenya. Mosene ito Richard Onyonga momoima bagoigo mongina mugwimerere Doris Saburi nabago no mugabo na itu kwa ujumla na bali bonse bagoche kolgi biro gebi 2027 akitwasabira bakonye bwino matokonye tole to mubirbo mwana tunya ko batoko mani bo saboga kuripoteria Ensoko TV kuraige county ya Kisii Chepethuel
Machin.